Siapa yang tidak kenal Abu Yazid al-Bustami? Beliau adalah termasuk di kalangan syekh atau pemimpin kaum sufi. Namun, siapa sangka beliau pernah mendapat pelajaran yang sangat berharga dari seekor anjing di tepi jalan. Seperti biasa, Abu Yazid suka berjalan sendiri di malam hari. Lalu dia melihat seekor anjing berjalan terus ke arahnya. Anjing itu dengan bersahaja jalan dan tidak menghiraukan sang syekh. Namun ketika sudah hampir dekat, Al-Bustami mengangkat jubahnya, khawatir tersentuh sang anjing yang katanya najis itu. Spontan anjing itu pun berhenti dan terus memandangnya. Entah bagaimana Abu Yazid seperti mendengar anjing itu berkata padanya, "Tubuhku kering dan tidak akan menyebabkan najis padamu. Kalaupun engkau itu merasa terkena najis, engkau tinggal basuh 7 kali dengan air dan tanah, maka najis di tubuhmu itu akan hilang. Namun jika engkau itu mengangkat jubahmu karena menganggap dirimu yang berbaju dan berbadan manusia itu lebih mulia, lalu menganggap diriku yang berbadan anjing ini najis dan hina, maka najis yang menempel di hatimu itu tidak akan bersih walaupun engkau membasuhnya dengan 7 samudra lautan." Abu Yazid tersentak dan minta maaf kepada sang anjing. Lalu sebagai tanda permohonan maafnya yang ikhlas, dia pun lantas mengajak anjing itu untuk bersahabat dan jalan bersama. Tapi si anjing itu telah menolaknya. "Engkau tidak patut berjalan denganku, karena mereka yang memuliakanmu akan lantas mencemoohmu dan melempari aku dengan batu. Aku tidak tahu mengapa mereka menganggapku begitu hina, padahal aku berserah diri pada Sang Pencipta wujud ini. Lihatlah, aku juga tidak menyimpan dan membawa sebuah tulang pun, sedangkan engkau masih menyimpan sekarung gandum." Lalu anjing itu pun berjalan meninggalkan Abu Yazid yang masih terperangah. Abu Yazid masih terdiam. "Duhai Allah, untuk berjalan dengan seekor anjing ciptaanmu saja aku tidak layak. Bagaimana aku merasa layak berjalan bersama denganmu? Ampunilah aku dan sucikan hatiku daripada najis." Sejak daripada peristiwa itu, Syekh Abu Yazid pun senantiasa memuliakan dan mengasihi semua makhluk Tuhan tanpa syarat. Janganlah menganggap dirimu lebih suci daripada yang lain. Sesungguhnya Tuhanmu lebih mengetahui siapa yang paling suci di antara hamba-hambanya.